ngày nắng nhưng mà thôi với tàu tutorial để tông đừng Figma tool hay đừng thu panel bọc Figma mùi để xa tè mà sau mấy bên trong record screen nắng trong click bật mình sẽ liền chẳng em sẽ cứ mơ ban tè screen record được sẽ liền nhìn chẳng ngày nắng trong màu bây giờ sẽ thay ok trong tôi bị tao xong thì đó thì sẽ thay chẳng nhân mình dùng châu ban bọc Figma account dân vay Figma máu đừng bấy cho tất cắn Figma login chẳng khơi là những cái website bọc Figma hay tao máu cứ dân châu lại login cái lại những cứ sầm ráp dân vayអ្នកដែលមាន account ហើយអញ្ចឹងដូចថាយើងច្រឡំ log out ឬក៏អីមួយអញ្ចឹងយើងចូលមកឡើងនេះសម្រាប់ដែរអ្នកដែលគេធ្លាប់ register ធ្លាប់មាន email ជាមួយ Figma ហើយអញ្ចឹងបើយើងអត់មានទេយើងចូលកន្លែងនេះមកនៅ account create one នេះមកហើយយើងវាយ email របស់យើងចូលឬក៏មួយទៀតយើង continue with Google នេះមកវាលឿនជាងនេះមកហើយអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើង set up មកយើងចង់ដាក់ជាមួយយើងអីគេនៅក្នុង account Figma របស់យើងហើយចុច subscribe មកហើយបន្តមកទៀត plan យើងយកទៅធ្វើអីគេអញ្ចឹងយើងដាក់មកយើង learning design យើងចង់យកអីក៏បានដែរនៅក្នុងនោះហើយបន្តមកទៀតយើងចង់ role by process ពីខ្លួនយើងថាយើងធ្វើអីគេអញ្ចឹងយើង design student អញ្ចឹងយើងយកអីក៏បានដែរហើយបន្តមកទៀតអញ្ចឹងយើងបាច់ធ្វើតែនេះយើងយក something មកហើយកន្លែងនេះគឺយើងចង់ឲ្យអ្នកណាគេម្នាក់ថាយើងបង្កើតaccount ហ្នឹងយើងមានគ្នា3នាក់អញ្ចឹងយើងចង់ invite គ្នាយើងចូលក៏បានឬក៏អត់ទេកន្លែងនេះយើងមិនទេយើង skip មកយើងចង់ប្រើ personal យើងម្នាក់ឯងទេហើយគេសួរយើងថាយើងធ្លាប់ប្រើបណ្ដា Figma អីពីមុនមកអត់អញ្ចឹងយើងit's my first time ហើយយើងរៀនពី Figma ដំបូងហើយបន្តមកទៀតកន្លែងនេះគឺជា pricing ទាក់ទងរបស់ Figma អញ្ចឹងបើសិនជាយើង starter ទេយើងយក starter មកកន្លែងនេះគឺសម្រាប់ដែលគេ professional ជា UI ហ្មងគេត្រូវការធ្វើអីច្រើននៅក្នុងនឹងទៀតពី project របស់គេអញ្ចឹងគេនឹងទិញ professional organization នេះអញ្ចឹង professional នេះឧទាហរណ៍បើសិនជាយើងធ្វើតែ freelancer ឬក៏យើងធ្វើធម្មតាទេយើងយក professional នេះមកអញ្ចឹង organization នេះសម្រាប់គេទិញសម្រាប់ប្រើនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនគេហ្មងព្រោះវាមាន benefit ច្រើននៅក្នុង organization plan របស់គេហ្នឹងអញ្ចឹងឥឡូវយើងកំពុងរៀនទេយើង starter មកហើយ continue ហើយបន្តមកទៀតយើងចង់ធ្វើអីគេអញ្ចឹងកន្លែងយើងមិនខ្វល់ទេយើង skip មកអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺជា workspace របស់យើងអញ្ចឹង workspace កន្លែងនេះគេហៅថា workspace អ្នកទាំងអស់នេះហើយខ្ញុំនឹងបញ្យល់មួយទាក់ទងនឹងកន្លែងនេះគឺជា profile របស់យើងអាចដូរ sim ទៅជា dark mode អីតាមអីដែលយើងចូលចិត្តមើល light mode ដល់ dark mode ហើយ desktop app នេះយើងចង់ download Figma ហ្នឹងទៅក្នុងយើងចង់ប្រើវានៅក្នុង desktop app ឬក៏យើងប្រើនៅ browser ស្រួលជាងឬក៏មិនអាហ្នឹងអាស្រ័យលើយើងទេយើងចង់ download យកមកប្រើ explore មើលក៏បានដែរវាអត់មានអីខុសគ្នាដូចគ្នាហើយអានេះទាក់ទងនឹង community community ឡើយនេះគឺកន្លែងយើងpost ពី template របស់យើងពេលយើង design ហើយធ្វើ case study ហើយឬក៏យើងគិតថាយើង design របស់យើងស្អាតមើលទៅទាក់ទាញយើងអាចលក់ template របស់យើងនៅក្នុង community ហ្នឹងបានហើយបន្តមកទៀតគឺ add account ឡើយនេះយើងមាន account ចឹងយើងចុច add account មកហើយឡើយនេះ log out មិនន័យថាយើង log out ចេញអីអូខេអញ្ចឹងចូលមកដល់កន្លែងនេះគឺ edit account កន្លែងនេះគឺកន្លែង edit រូប profile របស់យើងអាច edit បានហើយកន្លែងនេះឈ្មោះយើងអាចលុបបានហើយទាក់ទងនឹង email ឡើយនេះគឺជា email ដែលយើង log ចូលអញ្ចឹងយើងកុំប៉ះពាល់វាហើយកន្លែងនេះគឺកន្លែង role ជា education មិនថាយើងជួយ student ប៉ុន្តែយើងអាច change បានថាអូឥឡូវយើងជា designer អីឬក៏ទៅជា product management អីយើងអាច change នៅកន្លែងនេះបានជា title របស់ profile របស់យើងហើយកន្លែង language កន្លែងនេះគឺយើងដូរភាសាតែជាក់ស្ដែងដល់ Figma គេមានតែភាសាតែជាទូទៅគេប្រើអង់គ្លេសហើយកន្លែង sim យើងអាចមកដូរ sim នៅកន្លែងនេះបានដូចគ្នាហើយ local font ទាក់ទងនឹង local font ឡើយនេះឧទាហរណ៍ថាយើងស្រឡាញ់ font អីមួយយើងចង់យកមកប្រើនៅក្នុង Figma យើងអាចធ្វើបានដោយសារយើង download font ពីណាពីណីមកដែលយើងចូលចិត្តហើយយើងដាក់ក្នុង local computer របស់យើងហើយយើងយកមក choose local font កន្លែងនេះហើយ library ឡើយនេះយើងអត់ទាន់ដល់ទេវាទាក់ទងនឹង component design អូខេកន្លែងនេះគឺ community ដែលខ្ញុំប្រាប់មិញហ្នឹង community ឡើយនេះយើងអាចលក់ស្នាដៃរបស់យើងដូចជា template ឬក៏យើងចង់ hosting case study របស់យើងពេលយើងធ្វើហើយយើងចង់ hosting ដើម្បីឲ្យគេចូលមកមើលឬក៏គេមានអី feedback ពីស្នាដៃរបស់យើង template របស់យើងអាចប្រើវាបានដូចគ្នាហើយទាក់ទងនឹង notification នេះយើងអាច explore មកយើងចង់ឲ្យទៅបែបម៉េចក៏បានហើយ security គឺទាក់ទងនឹងការ login activity login device របស់យើងអញ្ចឹងដូចថា account Figma របស់យើង login នៅ device ណាឬក៏ browser ណាក៏គេមានយើង track មើលបាននៅក្នុងនោះបានដូចគ្នាអូខេអញ្ចឹងទាក់ទងនឹង notification នេះគឺសម្រាប់ឧទាហរណ៍ថាពេលដែលមានអីមួយមកទាក់ទងនឹង project របស់យើងគឺវានឹង load មកកន្លែងនេះហើយអញ្ចឹងពេលដែលមានអីពេលដែលយើង design ឬក៏មានអ្នកណាម្នាក់ចង់ចូលមើល account ចូលមើល design របស់យើងវានឹង load ក្នុង notification ឡើយនេះហើយទាក់ទងនឹង reason ឡើយនេះវាដូចជា history មួយដែរគឺសម្រាប់ថាយើង reason ពី project អីមួយអញ្ចឹងវានឹងជាប់នៅក្នុងហ្នឹងហើយពេលដែលយើងបាក់មកយើងថាអូយើងអត់ចង់ទៅមើល project នៅក្នុងជាទូទៅជាក់ស្ដែងពេលដែលយើង design វាមានច្រើន file ហើយអញ្ចឹងយើងអត់អាចទៅរកមួយឃើញទេយើងថាអូឡើយនេះយើងធ្លាប់ view អីយើងអាចមកមើលក្នុង reason នេះបានអូខេអញ្ចឹងទាក់ទងនឹង community ក៏ខ្ញុំធ្លាប់បាននិយាយហើយនៅក្នុង community នេះពេលដែលយើងចង់ design អីមួយយើងអត់ទាន់មាន idea ឬក៏ inspiration ពីណាយើងអត់ចង់ចូលទៅ Dribble Behind ឬក៏ Pinterest ទេយើងអាចមកមើលនៅក្នុង community នេះបានចុចឡើងនេះមកវានឹងឃើញ community នេះហើយយើងចង់រកអីគេយើងចង់ឧទាហរណ៍យើងចង់ design mobile app មួយអញ្ចឹងវានឹងចេញមកយើង design យើងអាចយកកន្លែងខ្លះគេលក់កន្លែងខ្លះគេឲ្យយើងប្រើ free អញ្ចឹងដែលនេះអញ្ចឹងវាជារបស់ free ទេយើងអាច click ចូលក្នុង Figma ហើយឃើញ everything ដែលគេ design ហើយអញ្ចឹងអានេះយើងអាចចុចមើលបានគេមាន template គេមានជា component អញ្ចឹង everything គេមានទាំងអស់ឬក៏ពេលខ្លះយើងចូល design យើងមក copy ពីរបស់គេក៏បានដែរតែខ្ញុំអត់ recommend ទេឥឡូវខ្ញុំកំពុងតែរៀនយើងកុំធ្វើអញ្ចឹងវាយើងធ្វើអញ្ចឹងយើងអត់ចេះទេអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុង template community ហ្នឹងគឺគេមានច្រើនប្រភេទដូច Figma Make ដូច plugin មានអីច្រើននៅក្នុងហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំមកយកទាក់ទងនឹង theme កន្លែងនេះគឺទាក់ទងទៅនឹងពេលដែលយើង design មាន theme ឧទាហរណ៍មាន theme គ្នាយើង3នាក់យើងចង់បង្កើត theme មួយអញ្ចឹងយើងចូលកន្លែង create new នេះមកហើយយើងដាក់ថាយើងដាក់ឈ្មោះ theme យើងអីក៏បានដែរនេះខ្ញុំ example ឃើញតែយើងអាច invite អ្នកណាម្នាក់ឧទាហរណ៍យើងធ្វើគ្នា3នាក់អញ្ចឹងយើង invite ABA យើងចង់ឲ្យមក join theme មួយយើងអញ្ចឹងបើសិនជាអត់ទេយើង skip មកហើយយក starter មកព្រោះយើងកំពុងតែរៀននេះឃើញអត់ theme A អញ្ចឹង theme A ហ្នឹងយើងធ្វើ project ទាក់ទងនឹង theme A នេះមកហើយបើយើងចង់ប្រើ personal ទេយើង switch មក personal របស់យើងនេះក៏បានដែរហើយទាក់ទងនឹង graph នេះពេលដែលយើង design ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចូលលើ graph នេះ
trong cái này dùng click design máu dùng click lại nhé cứ cái này dùng option này fix design fix jam slide buff size make import lại nhé cứ dùng import từ local desktop công tờ bao nhiêu import cho fix mà tay make sure thá cứ chỉ file để cái nào đi cái nào thay import image sketch file powerpoint and pdf rồi là những cứ show all project trong cái là show all project ní cứ show all project là những phần thử trong cái đường sau nó không đi hỏi ở trong đường star ní ui theo tha project mới những công việc thử vậy trong ở trong all project mới tiền trong những star đi mất vì đừng cho mà càng là sai mà dương cái này như thế đừng khơi nhé yes cứ cho đấy hay giờ tiếp tục đừng project with all resolve trong all resolve là những cứ miền tài professional plan thế vì tranh máu cứ show template máu trong draft bây giờ design thấy nhưng chỉ làm lộ cho những một cái draft đi bàn trong cái là những nhưng ví dụ là hay hay ví dụ máu cứ nhưng ví dụ tiếp tục nâng design design mùi trong design mùi ní cứ tiếp tục nâng design trong ở là những công việc design trong cái những chỗ máu nhưng choose vô design đi máu còn bây giờ ở design project bao nhiêu bán được không nâng hay tiếp tục nâng fix jam ní cứ sum rap cái vô tự phơi chỉ draft idea rồi có cái design user flow cái design được không nâng fix jam nâng rồi AVS submit option chàn hay sum rap fix mát cứ thay cái bucket ở thua fix jam nâng mát cứ sum rap design nhớ nâng draft idea được không nâng mong hay tiếp tục nâng slide trong cái để dương cho fix máu dương chụp tập ra đời dương chụp tập ra PowerPoint bài thơ slide này trong đó không fix mát ní viên template sắp sắp thơ slide hay bây giờ fix mát sắp trong bờ tiếp tục nâng được bỏ design image để PowerPoint thua bán được không fix mát cái thua bàn trong vì design tới vì look cool mà đơn ấy trên PowerPoint hay tiếp tục nâng buff fix mát buff ní cứ sum rap dương design để poster polar social media còn cái với ban tài simple poster thế rồi có cái khác như là trong tour graphic design gì trong tới nhưng anh một tour customize cho anh bán được không fix mát buff ní trong có cái bên template để dương đấy nhưng cái thằng fix mát buff ní cứ là sum rap theo như trong tour graphic hay dương trong tour chỉ simple poster ấy nhưng anh dùng mà inspiration idea bị không đi của những template đi không đi tao mà project slide nhỏ camera thì những cái Canva trong bây giờ Canva này cái là bỏ free vì cho anh thì tại bây giờ một graphic mà buff ní assign được trong với template mà chúng phải copy Canva ngay hay cái viên bọc hết design bọc cái xinh kia ok là lớn cho đó fix massage ní cứ sum rap dương design rồi website tân một trong cái này ní có dương ở toàn thiên đó đấy trong này dương tập từ tế trong cái dương check thu cho ấy dùng màu ví dụ biển ní hay dương được đời hay fix ma mét hay cái này ní cứ dùng mình chắc cứ dương import rồi phá cho mà không fix ma bao dương ok lớn ní cứ nhau mà ví dụ để tao những design bây giờ dương thua anh ấy cứ dương đừng vô design bây giờ dương trong design cứ dương đừng vô design cái này ní trong khơi cái này ní cứ chỉ mua một project bao dương trong lại các bạn này trong dương đặt nó dương trong thua project tôi thì cái mobile app hay cái này ní khơi draft everything cứ bây giờ dương cho mấy trong lành draft hay design về đừng lành draft thì thôi thôi dương design hay dương làm check back dương cái hạng mặt dương bảo project trang cái bắt dạng làm gì đi dương cho mà lành draft đi máu thì project dương thua mình đó mobile app mình đó hay dương trong mũ project mà dương cho được nóng file là mùi chẳng nhưng mua thang project mới dương thôi được nóng thêm nè thêm A để dương còn tải vừa dương mua về mát cho thêm A chẳng bỏ cái cho personal bao dương các bạn được có thêm các bạn ở tại vision được không đi ở thì dương biển vậy cho từng ở thì dương biển cho mua file lấy cho thêm A chống mù hay là lớn việc đồ vì tranh thì không draft cho mà cắn thêm project để dương move tầm mình hay nhưng mà vô để tao đừng cái này nhỉ bữa sau dương vào trong chạy là như thế chạy file đi máu hay nhặt hay cho đi dần cho lành draft rồi mà dương mua bao dương cho mặt nóng thêm đi hay mà dương mua cho mau ấy thêm bao dương hay giờ ní cứ chia search option ní dương trong search vậy các bạn được gọi là như ra sau khác các bạn hay ta sẽ lên tất cả search ra thế hay cho tôi file design trong file design bao nhiêu anh ấy cứ design new file trong design new file link design trong file thôi 10 tiền mình bên design như con đơn tế còn lại những video thay thay ở trong bẹt nhưng ở trong bẹt mà còn lại như thế bây giờ chúng tôi nó không file với nước ở trong bẹt mà còn lại như thế trong dương ad màu còn lại là những bán trên lành fake ma logo như máu ai đừng khơi như thế nhưng trong design cũng thay chúng tôi nó file đi nhưng các ước là chúng trong design file 20 tiền nhưng trong còn lại như máu còn lại những cứ ban lại tại design cho tại design tệ anh biết thay chúng tôi là những tại nhưng trong tự design anh mua như thế nhưng nó khơi đó design fit jam design slide design move size make rồi có em xanh nó không đi được lành cái biến ở dương rồi bây giờ cái này cứ refresh image nhất là tại dương cho đợt design mình bằng refresh tay hay tôi đừng xem khó cứ xem và chạy bằng những cho được nóng công tờ bỏ trường tại chạy đấy ở nơi phải mang nó auto sale real time trong dương mặt tờ sale đến command này hay sao thu version history cái này bây giờ dương thua thôi nhưng thua hay dương thua tới dương trong sale dương tục còn bây giờ dương thua nước tục cho những ai sale bàn hay tôi đừng show version history ní cứ cái mà mới cái này ní tha u theo tha bây giờ nhung viên thêm cái bài miệng trong thua tất cả mặt hay là nhung design hay là đơn tha nhưng mà bán thuê hay bị mặt trong đó viên đường sâu này cái này như hết sâu cho mình nó để ban lục được bằng dương được không đừng trong sâu mà cái này như thế mình nó có ban thứ ai lục được có cay được cảm thấy đấy viên đường sâu này không có sản history hay được có mới tiết dương thua tới như sao ta nó hơi này chắc bao dương là on chứ nhưng trong được copy chắc dương mà mấy cái dương này mà cho sản history đi hết dương cho project mà dương hay dương copy nhưng tranh viên một bánh máu dương ai copy đã không project bao dương bên này bàn hơi tiếp tục export là như cái export design
ហើយ export là ní cứ export បានទៅ PDF ហើយទាក់ទងនឹង Prime PDF Prime នេះគឺទាក់ទងទៅនឹងថាពេលដែលយើងធ្វើ project ធំទៅយើងមានគ្នា4 10នាក់ក្នុង design team យើងអញ្ចឹងយើងអត់ចង់ conflict គ្នាអញ្ចឹងយើងចូលនៅលើ main Prime វិញមកយើង create sub Prime ហើយ assign ទៅម្នាក់ៗដូចមួយ project អញ្ចឹងធ្វើ3 feature ផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងទៅខ្ញុំ create Prime ទៅហើយបន្ទាប់មកគេមាន merge អាហ្នឹងយើងតទៅមុខទៀតយើងយល់ហើយនេះខ្ញុំយល់ទៅថាគេសម្រាប់ធ្វើអីហើយទាក់ទងនឹង edit line នេះទាក់ទងនឹង edit line នេះទាក់ទងនឹង soft ទេហើយទាក់ទងនឹង view line នេះយើងចង់ set វាមានអីខ្លះយើងមក customize line នេះមកឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចង់លុប ruler ចេញពី line design ខ្ញុំហើយបន្ទាប់មកទៀតខ្ញុំចង់ add វាមកវិញខ្ញុំចូល view មកខ្ញុំថត design ទៅខ្ញុំត្រូវការ ruler មើលអញ្ចឹងនេះឃើញឲ្យវាចេញមកហើយហើយទាក់ទងនឹង object line នេះក៏អត់ទេ text line នេះក៏សម្រាប់ពេលដែលយើង design មកយើងអាចមកមើលនៅកន្លែងនេះបានហើយ plugin line នេះយើងសម្រាប់ពេលដែលយើង design ទៅយើងត្រូវការធ្វើ add plugin អីក៏យើងអាចមើលនៅកន្លែងនេះបានមាន widget ហើយ library ដែលខ្ញុំប្រាប់អញ្ចឹងគឺយើងអត់ទាន់រៀនដល់ទេទាក់ទងនឹង component ពេលយើងធ្វើ component ហើយយើង delete វាទៅ library ហើយ open desktop app ចឹង open desktop app ដែលខ្ញុំប្រាប់ពីមុនអញ្ចឹងយើងមាន desktop app យើងអាច open project យើងហ្នឹងទៅក្នុង desktop app មើលបានយើងអត់ចង់បើកលើ browser អញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងយកឡើងហើយអានេះទាក់ទងនៅក្នុង project យើងហ្មងអញ្ចឹងទាក់ទងនឹងក្នុង project យើងកន្លែងនេះ show version history ខ្ញុំបញ្យល់ហើយ export ហើយ add to sidebar អញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺក៏ម្យ៉ាងដែរយើងធ្វើ project មួយហ្នឹងហើយតែយើងធ្វើទៅយើងថាអូចង់ add វាទៅកាន់ណា start ហ្នឹងអញ្ចឹងយើង add មកអញ្ចឹងពេលដល់យើងបាក់មកយើងឃើញ project ហ្នឹងនៅខាងឆ្វេងដៃរបស់យើងហើយកន្លែងនេះកន្លែង remove គឺថាយើងចង់ remove project ហ្នឹងចេញពី sidebar របស់យើងមាន remove ចេញពី remove ចេញពី workspace យើង remove ចេញពីកន្លែងចំហៀងនេះហើយ create prime ហើយ color duplicate ចង់ duplicate project ហ្នឹងទៅហ្មងខ្ញុំ duplicate ទេអញ្ចឹងវានឹងចេញ copy អញ្ចឹងបានន័យថាយើង duplicate យើង copy ពី project មួយនេះមកអានេះថ្មីមួយទៀតដូចថាយើងធ្វើទៅយើងអត់ចង់ប៉ះពាល់នឹងអាចារ្យរបស់យើងទេអញ្ចឹងយើងមិនអាចធ្វើអញ្ចឹងទេហើយដូចទាក់ទងនឹង rename project របស់យើងហើយទាក់ទងនឹង go to project អានឹង back ទៅ project ទាំងអស់របស់យើងហើយ move file ស្រាប់យើងធ្វើអូយើងថាអូអានឹងយើងចង់ move ទៅ theme personal របស់យើងវិញអញ្ចឹងយើងអាច move បានចង់ move to trash នេះយើងលុបតែយើងអាចលុបហើយយើងអត់បាត់ទៅនេះវានៅក្នុង move to trash ខាងឆ្វេងដៃរបស់យើងនឹងហើយទាក់ទងនឹងកន្លែងនេះខ្ញុំបញ្យល់ហើយទាក់ទងនឹង design អញ្ចឹងមកបញ្យល់នៅខាងក្រោមនេះមួយវិញអញ្ចឹងនេះគេហៅថា move tool នេះឃើញម៉ៅនេះហើយនេះគេហៅថា hand tool អញ្ចឹងពេលដែលយើង demo project អីមួយយើងអត់ចង់ប្រើ move tool ទេ move tool ពេលដែលយើងប្រើឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំ frame ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំមានតែអញ្ចឹងស្រាប់តែខ្ញុំ demo ទៅខ្ញុំក៏វា live if អញ្ចឹងទៅវាអត់ smooth ពេលខ្ញុំ demo អញ្ចឹងយើងប្រើ hand tool នេះមកយើងថាយើងស្រួល demo វាអត់ប៉ះពាល់នៅក្នុង design របស់យើងហើយ scale នេះគឺទាក់ទងនឹងចាពេលដែលយើង move ចង់ move ឡើងដូចរបៀបនេះមាន scale នេះមាន scale នេះហើយទាក់ទងនឹង frame កន្លែងនេះ everything ពេលដែលយើងមុននឹងយើង design គឺយើងត្រូវតែប្រើ frame ហ្នឹងគឺពេលដែលយើងចុចទៅឧទាហរណ៍ថាពេលយើងចង់ design web view អញ្ចឹងយើង design web view គឺយើងត្រូវតែប្រើ frame បើយើងចង់និយាយរួមទៅពេល everything គឺយើងត្រូវតែប្រើ frame ពេលដែលយើង design ដូចកន្លែង frame នេះបើយើងយកបើយើងយក shape អញ្ចឹងអត់មានកន្លែងរើសហើយក៏យើងអាចបញ្យូរបានដែរតែបើយើងមាន frame ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំយក frame ហើយខ្ញុំចង់ឲ្យវាទៅជា device គេឧទាហរណ៍ឥឡូវខ្ញុំកំពុងតែចង់ design mobile app អញ្ចឹងខ្ញុំរើសមកគេមាន size iPhone 16 Pro 16 Pro Max អញ្ចឹងវាមាន size យើងរើសទាំងអស់ហើយកន្លែងនេះគឺទាក់ទងនឹង web view អញ្ចឹង web view របស់យើងចង់ design នៅក្នុង device គេតែជាក់ស្ដែង suggestion របស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំអត់ប្រើ size desktop ទាំងអស់អញ្ចឹង size desktop គឺ14 size ពេលយើង design យូរទៅយើងដឹងហើយថាយើងបាច់មករើសក្នុង frame នេះក៏បានដែរថាអូយើង design web view អញ្ចឹងយើងកន្លែងនេះគឺកន្លែង size របស់ web view អញ្ចឹង14 size តែបើយើងអត់ទាន់ច្បាស់ទេយើងចង់ explore លេងក៏បានដែរនេះជា size របស់ web view ហើយឥឡូវយើងថាអូយើងអត់ដឹងថា size iPhone មាន16ហ្នឹង size ប៉ុន្មានខ្លះអញ្ចឹងយើងអាចមករើសបានមកយើងថាយើងចង់ design នៅ iPhone 16 ធម្មតាអញ្ចឹងយើងរើសមកវានឹង auto មកតាមហើយដូច section នេះអញ្ចឹងខ្ញុំបានបញ្យល់ពីfeature មកហើយអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺសម្រាប់ manage project flow របស់យើងទេឲ្យវាស្រួលមើលឲ្យវាមើលទៅ well organized អញ្ចឹងយើងគេប្រើ section ហ្នឹងយើងមិនចាំខ្វល់មិនចាំប្រើក៏បានដែរវាថាយើងអត់ទៅលុបប្រើបើយើងហើយទាក់ទងនឹង shape ឡើងនេះគឺកន្លែងដែលយើងឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ធ្វើ icon ឬក៏យើងចង់គូដូចតែពេលយើង design មកយើងត្រូវការគូវារបៀបនេះគឺគេប្រើក្នុងគេប្រើ shape យើងមកប្រើវាដើម្បីដូចរបៀបនេះចឹងយើងចង់ពេលយើង design មកយើងចូលទៅរក icon ឬក៏យើងចង់គូឬក៏អីខ្លួនឯងគឺគេប្រើ shape កន្លែងនេះប៉ុន្តែកុំច្រឡំពេលមុននឹង design កុំប្រើ shape បែបនេះយកមកប្រើក្នុងdesign របស់យើងគឺត្រូវតែប្រើ frame ហើយទាក់ទងនឹង tool hand tool នេះក៏វារៀង graphic យើងមិនដឹងហើយយើងអាចគូឬក៏មុខ app ពីលើរូបឧទាហរណ៍យើងមានរូបមួយមកយើងចង់គូតាមឬក៏អីយើងអាចមុខ app នៅលើនឹងបានហើយទាក់ទងនឹង pen tool នេះក៏ដូចគ្នាតែយើងចង់គូអីមួយតែខ្ញុំចង់គូរបៀបនេះចឹងកន្លែងនេះគេ hand draw លក្ខណៈដូច hand draw ដែរឬក៏យើងចង់ធ្វើហត្ថលេខាឬក៏អីយើងអាចប្រើ pen tool នេះវាស្រួលជាងហើយដូចអក្សរពេលដែលយើងចង់ប្រើអក្សរយើងចុចកន្លែងនេះមកហើយកន្លែងនេះគឺកន្លែង change size របស់អក្សរអញ្ចឹងពេលដែលអក្សរនេះមកគឺកន្លែងនេះ typography នេះគឺកន្លែង customize ទៅលើអក្សររបស់យើងចង់ change font នេះក៏មានដែរហើយចង់ change ទៅទំហំបែបម៉េចអក្សររបស់យើង medium ហើយចង់ change វាទៅ size មែនកន្លែងនេះយើងអាចដូរបានឬក៏យើងអាចរកពីក្នុងនេះបានដូចគ្នាហើយកន្លែងនេះកន្លែង library កន្លែងplugin ដូច plugin វិញចឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំអត់ចង់ទៅរក icon ពីកន្លែងពី website ខាងក្រៅមកប្រើទេអញ្ចឹងខ្ញុំប្រើ plugin ខ្ញុំចូលកន្លែងនេះមកហើយរកពាក្យថា plugin ឬក៏ widget អញ្ចឹងយើងវាយមកយើងវាយ icon
trong miền ấy thì icon cái này những icon cái upload free nhưng mà đây là icon nó cái upload giao những free thì trong miền ấy miền tạm một hệ icon miền material trong tiền đó miền sập sập hơi tiếp tục đừng thanh thu lịch đi là nhỉ hơi tiếp tục đừng đi cứ cái designอันนี้แต่ตัวหนึ่งเดโมนี้ต่อจากยังเวิร์กจมูกทางดีเวลลอปเปอร์จังจะได้จากหลังจากคนนี้จังจากกิตติ้ง account professional ยังพลายจังอันนี้ยังเรียนจังบางมาจังยี่ต่อ professional account จังโอเคจังtiếp tục lên cái line prototype sorry tiếp tục lên cái lineนี้bây giờยังดีไซน์กี่มิลปียังจัง present view หรือก็ review จัง present view bây giờยัง creator เวียนโชว์นี่ไอ้จะได้อย่าง present view นี้để cho nhom design web view ấy bọn nhom check mơ là gì bởi thay nhom design một bạn test nhom review cái viên rồi designจังnhom ai design cái đá nhom ai design cái đá nhom ai mơ cái đá cái nhà viên làอยากมีใจเมาส์มีส่วนมือเจียงยังดีไซน์อะไรนี้ให้ยังสเปคมาเบอร์หนึ่งดีเกตจะมีเรื่องแบบเบอร์ไปยังทัวร์ไปยังทัวร์โมบายแอปอันใต้ไปยังขยับไปยังปลาเชฟคือเกย์เอาหน่อยยังคลิปอยู่ตีจังขึ้นอยู่แบบมานี่เป็นจังไอเดียยังปรับเอวิซิงคือยังตัดอยู่เฟรมอยู่มาปลาติดอัพเฟรมแต่ไม่คลิปอยู่วัดจังให้นี้ตรงหนึ่งแชร์ก่อนยองบันรับเฮาไว้คือยังอาจจะ copy link แชร์ไปแจ็คบอลยังแต่การงานเนี่ยแต่บอลยังแกะใส่มือให้อะไรนี่คือการ customize มีวิวมี edit มี require passwordដើម្បី secure account របស់យើងហើយទៅក្នុង prototype នេះគឺ click navigate screen មួយទៅ screen មួយដូចជាយើងចង់ដូរ frame ហ្នឹងតែយើងកុំ click ពេលយើងដូរឬក៏ customize everything នេះយើងមកមើលនៅឡើយយើងចង់ដូរឬក៏ customize គេនៅក្នុងហ្នឹងហើយនេះយើង change color ហើយខ្ញុំចង់navigate screen សនេះមក screen ខ្មៅអញ្ចឹងខ្ញុំចូលកន្លែង prototype មកចូលកន្លែង prototype វានឹងឃើញនេះតែហើយទីមកហើយកន្លែងនេះយើង customize មកថា on type ហ្នឹងគឺ click ហើយ navigate មក screen នេះពេលខ្ញុំ click ទៅហ្នឹងខ្ញុំ change អូខេអញ្ចឹងpage នេះ page ឡើងនេះកុំច្រឡំកន្លែងនេះ page color ឡើងនេះគឺដូរអាបច្ចេកពណ៌បច្ចេកយើងធ្វើនេះយើងចូលចិត្តពណ៌ខ្មៅយើងដាក់មើលពណ៌ខ្មៅយើងចង់ពណ៌ហមឬក៏ពណ៌សពណ៌ណាដែលយើងចូលចិត្តស្រួលមើលយើងអាច customize កន្លែងនេះបានហើយនេះគឺ customize ទៅលើ frame របស់យើងអានេះបោះ page អានេះបោះ frame everything យើង design ចឹងដូច variable នេះគឺទៅនឹងយើង design system យើង design ដល់ local បច្ចេករបស់យើង color ហើយទៅនឹង style ឡើងនេះឧទាហរណ៍ថាយើងធ្វើបច្ចេក mobile app មួយ branding របស់យើងពណ៌អីគេពណ៌ខ្មៅអញ្ចឹងយើងមក customize យើងមក create local color នៅក្នុងនេះបានហើយ export ឡើងនេះខ្ញុំ click លើ frame ដើម្បី export អញ្ចឹងបើយើងប្រើ shape យើង export ទៅអញ្ចឹងយើងត្រូវតែប្រើ frame អញ្ចឹង frame អញ្ចឹង export ឲ្យមាន size ឲ្យយើងរើសហើយមាន option ឲ្យយើងរើសយើងចង់ទៅជា SVG PDF ឬក៏ JPEG ឬក៏ PNG